Ulitin mo, ulitin mo. Ulitin mo. Ulitin mo, dali. Sunod. Subo ulit dito. Papaya. Please tayo. Oo, lalaro tayo mamaya, bilog-bilog. Okay. Yan na, May. Pula. Apulan. Abon-habulan? Opo. Apulan. Apple-apple? Ayun ba? Takuan. Tago-taguan. Tapos, Tapos, takuan. takbo-takbuhan. Alam ko na. Ayaw ko na patuwan si Yayat. Bato si Nielas? Naglalaro ka nun? Check turo. Yes, teacher. Yes, teacher. Nagsikwel? Subo dili. Ina ko. Hali? Ikaw, ilang taon ka na? Ay, di alam. 4 ka na ba? Si Liana. Yan, nasuklay yan. 3. 3, sino 3? Hi, Shy. Shy. Yan na, may subo. Dili. Yan na. Ay, butan ko. Alin? Ay, hindi ko kaya yan. Makakala ko. Kaya mo. Picture. Ay, picture eh. Picture si ate, dili. Ako tuna. Ate muna, si ate muna. Dili mo ka. Yamin tuna. O, ikaw. Picture ba yan? Ganyan picture mo? Aray, ayan, dumilim. Buksan pito, dili. Open. Oops. Picture kayong dalawa, picture. Picture. Ganyan. Ang ganda. 1, 2, 3. Ay! Lagi nasingit. Hi! Andiyan na, mama.